Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakavinavinakataka na Kalou na nona yalodina, rawa ni se tiko na icegu ni bula. Dua tale na mataka ni siga vou, mataka ni siga Vakaraubuka. Na ika30 ni siga vei keda na mataka ni siga vinaka nidai, ni dua tale na vula Okotova. Vakarau me mai cava tale e dua na yabaki. Vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki. Na loma ni yabaki taucoko, na veimacawa, veivakayacori tu mai kina na veimasulaki. Sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda bula kece sara, da vakarorogo tu mai na veiyasai Viti, na veikorokoro, na veiyanuyanu, veicolo, na veiulunivanua. Ena mataka ni siga vinaka nidai, kidavaki na noda bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau, na yaca dau cakacaka mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nidai. Greetings as well to non-iTaukei speakers, those of you who always tune in into this 1 hour of prayer, the program that is called Miracle Do Happens, from 11 to 12, Monday to Saturday every week. I take this time, non-believers, non-Christians who always tune in and listening to this 1 hour program of prayers. Thank you for tuning in today. I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. And to our church members, non-church members, those who are listening from abroad right now, mataka lailai tiko beka na vanua, se bogi levu tiko mai na vanua eda dui vakarorogo tiko mai kina. Au taura na gauna vinaka meu kidavaka na noda bula ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Au kidavaka na bula ni noda veiliutaki ena noda vanua, na matanitu lomani o Viti, turaga na President, nona matavuvale, vakakina na Prime Minister, turaga na Prime Minister, nona matavuvale. Sega ni guilecavi na cabinet ministers, era na lewe ni opposition, tauni veisaqa, era dabe, era veitalanoataka na kena qaravi tiko na noda, cicivaki tiko na noda matanitu lomani o Viti. Na vanua kece sara ni tune in live tiko mai kina ena mataka nikua, ni sema tiko mai kina na retio yaloyalo, na aua ni veimasulaki oqo. Vanua ni cakacaka. Kemuni na dau nanamaki tiko mai, na CEO ni veitabana kece sara, permanent secretaries, vunivola ni veitabana kece sara. Sa taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda bula ena yaca mana, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakarau tiko mai vakayacori vei keda na aua oqo, na aua vinaka ni veimasulaki. Tu na veigagadre, na tavu, tu na tao. Levu na ulunivanua eda sotava, sega ni dua e sega na nona dredre, dau lako curuma kece na dredre. Ia au vakavinavinaka ni dua na yaca keitou na mai tutaka tiko na siga nikua, keitou na mai gusuda kece tiko na kena kau ina tikotiko vakaturaga e lomalagi na noda masu kece sara, na veika eda gagadre kina na mataka nikua, meda kila ni noda vinaka e tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au taura na gauna vinaka oqo, I take this time to thank the director of Mai TV, Mr. Stanley Simpson, and also the CEO, Mrs. Rachel Vulaono. I also thank the Qase Levu, or the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaco Vulaono, for putting up a program as such, 1 hour from 12, or 11 to 12, from Monday to Saturday, for an hour of prayer to help our nation, to help those who are in need, to help you and support you in whatever situation that you are facing and the hardship, the difficulties that you are facing in this life, and for you to know that our goodness is in the Lord Jesus Christ at this wonderful moment. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Eda kalougata vakalevu tiko vata kei keda na liga ni veiqaravi, era na mai vakaitavi tiko vei keda na veimasulaki na mataka nikua. Au kidavaka na nodrau bula. I take this time to welcome Senior Pastor Isimeli Tadu. Cavutu tiko mai o Talatala Qase mai na koro Salia na yanuyanu ko Nayau, ena yasana vakaturaga o Lau, veiqaravi tiko na Lami Rua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Talatala Qase, kidavaki na nomuni bula ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena yasaqu e matau, Talatala Qase Bale Sakiti mai na koro Kitei, Totoya, Lau. Veiqaravi tale tiko ga o Talatala Qase ena New Methodist Christian Fellowship ena mataka ni siga vinaka edaidai, Associate Senior Pastor Bale Sakiti. Kidavaka na nomuni bula Talatala Qase, vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna, rawa ni da mai vakaitavi tiko ena mataka nikua na aua ni masu. Na naba ga ni talevoni eda na veitaratara tiko mai kina ena mataka ni siga vinaka edaidai, na landline ga na 3317199, 3317199, Vodafone 9274877, Digicel 7243909. There is also a throne room, kevaka e gole mai na qiri, or if you're calling in this morning and it doesn't come through to us, there is also a throne room at the ground floor. You can call the same number, and the other extra landline number is 3317198. Tiko vakarau tekivu vei keda na veimasulaki ena mataka vinaka nikua, me vaka na kena ivakarau ena masulaki tiko na noda vanua, masulaki tiko na noda matanitu, masulaki tiko na lotu sa koto ena noda vanua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au na kerei rau na italatala qase, tekivu sara vei keda na masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami tacake tale na vakavinavinaka vei kemuni ena mataka tale ni siga vinaka nikua. Kalou levu, kemuni na Kalou dina duadua ga. Kemuni na Kalou ko ni bula vakatagini kemuni, ni oi kemuni sai kemuni ga. Na Kalou ni veitabatamata, ni veitabagauna kece ga. Oi kemuni na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Kemuni na Kalou me tekiduru na duru kece ga ka vakatusa na yame kece ga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. Ia Turaga, keimami sa laiva na vanua, keimami mada vei kemuni me masulaki na vanua ki vei kemuni. Baleta na bula ni vanua oqo e tu ga vei kemuni, baleta e nomuni na lewa, e nomuni na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni sa vakayacora ena neimami vanua mai na veigauna sa oti, yaco tiko mai ki na dua na gauna vinaka oqo. Keimami vakavinavinaka tu tagina tu Turaga na nomuni loloma sa bera ni veisau, na nomuni yalodina sa bera ni veisau, na nomuni veikauwaitaki sa bera ni veisau ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami laiva kina na vanua ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua, me vaka na dina ni nomuni vosa. O iko na vanua, na vanua, na vanua, me vakarorogo ki na nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na vinaka ni vanua oqo, me vaka na dina ni nomuni vosa, na noqu nanuma mo dou vinaka, sega mo dou ca. Ia vinaka vakalevu Turaga ni keimami tacake tiko vei kemuni, ni keimami kila na bula ni vanua oqo ena qeteqete ga ni ligamuni loloma na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, sa masulaki kina ki vei kemuni ena veiyasana e 14 ni vanua oqo. Na kena veiwasewase na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, mai na yasana ko Lau, dewa yani Vanua Levu, Cakaudrove, Bua kei Macuata na Kalou. Me takoso mai Turaga i Ra, i Nadroga, i Ba, Navosa na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. I Namosi, Naitasiri, i Tailevu, i Rewa na Kalou, na yasana ko Lomaiviti, i Kadavu, Rotuma, Ciriawa. Keimami sa nanuma na kena wasewase 14 ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, ni cakacaka mana, cakacaka yaco kina Turaga. Me vakabulai ko Viti, me vakasavasavataki Turaga Viti me lesu ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava Turaga na kena wasewase e tolu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kubuna. Haleluya, na mataka ni siga vinaka edaidai. Sa vakavinavinakataki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Burebasaga kei na Tovata. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya, masulaki Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena kena veidelana, ena kena veitokai tu, ena kena veikoro kece sara na Kalou. Ena kena veitikotiko vagalala, sa vakavinavinakataki ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni guilecava na nodra bula era veiliutaki tu ena vanua, o ira na turaga bale ni neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga, me vaka na dina ni nomuni vosa, e nomuni na yalo kece ga. Ni yalololoma Turaga, ni tara na mata ni yalodra Turaga. Qo na gauna Turaga, ke dua na gauna me vakasaqarai kemuni, vakamatua kina ko Viti. Na vanua me lesu ki vei kemuni, qo na kena gauna. Keimami vakavinavinaka na Kalou, se bera ni veisau, se bera ni bera na Kalou. Ni tara na mata ni yalodra, dolava na mata ni yalodra vakayalo, me ra raici kemuni, me ra kila ni vinaka ni veiliutaki, ni vinaka ni bula Turaga, ni vinaka ni vanua oqo. O ira oqo me ra liutaka na ilakolako ki vei kemuni ena mataka ni siga, me vaka nomuni na bula, me ra rerevaki kemuni, me ra rerevaka na nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka nikua. O ira na veiliuliu ni yavusa, na iliuliu ni veimataqali, na iliuliu ni veitokatoka, na iliuliu sara ga ni veimatavuvale vakayadudua. Sa vakavinavinakataki vei kemuni ni yalololoma Turaga, ni sirova Turaga na nona bula, na nodra bula kece sara. Me tarai cake na bula Turaga, me veisautaki na vanua oqo, me dua na kawa kei Viti Turaga. Me tarai ena gauna oqo, me ra kilai kemuni ka rerevaki kemuni, ka vakarokorokotaki kemuni ena mataka ni siga vinaka nidai. Sa vakavinavinakataki vei kemuni na kena veiuciwai, rairai vinaka na Kalou, ena kena veibaravi, na kena veinuku, na kena veicakau na Kalou, na kena veiyanuyanu. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. O vinaka vakalevu Turaga, nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Me vakarusai na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca. Haleluya, me viribaiti mai na ligamuni loloma ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, sega ni vakacava na ka ena tuvatuva kina na vanua. Ia ni ko ni tiko na Kalou, mo ni tuvatuva kina na Kalou, me ra kila ena qai donu, ena qai vinaka, ena qai totoka kina na ilakolako ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka. Sa tu na veika e vesuka tu na neimami vanua, kei na kena veidraki ni bula, kei na kena veitovo Turaga. Cakacaka vakaukauwa tiko kina na tevoro. Keimami sa masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni na Kalou dau loloma, ni yalololoma Turaga. Ni qai raici Viti ena mataka ni siga vinaka. Ni raica na vanua oqo Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. me ra lesu, me keimami lesu, me keimami qaravi kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki nomuni na vakayaco ka ena yavusa, nomuni na vakayaco ka ena veimataqali kece sara, nomuni na vakayaco ka ena veitokatoka, na veimatavuvale vakayadudua sara na Kalou, ena bula vakoro, na bula vakaitikotiko na Kalou. Sa gauna Turaga me keimami sa rerevaki kina kemuni, lesu ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka. Tu na veika sa mai vakaliuci tu na Kalou. Tu na veika sa mai vakabekabei tu na vanua na Kalou. Sega ni kila, keimami sega ni kila Turaga ni davo kina na tevoro me vesuka na bula, me dretaka na vanua, me vakalolomataka na vanua. Ena mataka ni siga vinaka, na veika lelevu sa yaco tu qo Turaga, na weka ni veivakamatenitaki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni yalololoma Turaga ni vakavelavelataka ena vanua oqo so na itovo Turaga keimami nanuma ni sa donu tu na Kalou. Ni yalololoma Turaga ni vakaraitaki na mataniwali keimami na ka dina sara na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka, ke dua na itovo me keimami lako kina na vanua oqo, na itovo ga ni nomuni veibuli na Kalou. O koya ga me tou qai bulia na tamata me itovo vata kei kemuni ka ucei kemuni. Koya qori Turaga me bulataki ena loma ni vanua oqo. Ena qai yaco kina na vinaka, ena qai yaco kina na tiko sautu, na tiko saulagilagi ena neimami vanua ena mataka ni siga vinaka. Tu na veivesu na Kalou. Vesuki tu kina na bula Turaga. Vesuki tu kina na yavusa, na veimataqali na Kalou. Haleluya. Na bula ni kawa tamata na iTaukei sa masu ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni yalololoma Turaga ni veisereki na Kalou. Haleluya. Me sereki Turaga, me keimami galala mai na ivesu na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka sa vakabalavu, sa vakadede, vaqitora, vakacakava tu na tevoro Turaga. Me keimami mai tu kina e dua na kawa tamata Turaga. Sa vaka me keimami sa tiko vulagi ena neimami vanua. Sa vaka Turaga keimami sa mai tiko ena dua na draki ni bula Turaga. Keimami rawa ni kaya ni sa keimami vakaloloma kina na Kalou. Ia Turaga ke veisautaki na bula e tu ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka. Me keimami yadra, me keimami kida na iTaukei, na kawa kei Viti. Haleluya, me sereki Turaga, me rawa ni tarai cake kina e dua na Viti vinaka, e dua na vanua vinaka. Ia e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni yalololoma Turaga ni qai raica, ni yalololoma Turaga ni qai veisereki. Mo ni ma keimami masu, sega sara na yaca tani, na yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni. Tamaqu, keimami laveta vei kemuni na neimami matanitu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni peresitedi ena mataka vinaka edaidai, nona vuvale, o ira kece Turaga na makubuna, na luvena. Vanua cava era dui tu kina ena mataka vinaka, so beka sa ra lako lai cakacaka, so era lako na koronivuli. Keimami sa masu ga Turaga ni qai bless-taka na nodra bula, silinikava-taka na nodra bula ena nomuni dra. Kei na kaukauwa mana nomuni tucake tale mai na mate ena mataka vinaka nikua. Na kaci ko ni cakava kina na bula i peresitedi ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kena vakatulewataki na neimami vanua kei na neimami matanitu ena mataka vinaka nikua. Ni keimami lako curuma tiko na gauna dredre Turaga na mataka vinaka edaidai. Ia sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, baleta ko ni a kaya Turaga sa kalougata na matanitu se vanua sa nodra Kalou ko Jiova na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua na bula nei Prime Minister na mataka vinaka nikua. Turaga na Prime Minister keimami sa cabora na nona bula, nona matavuvale Turaga, nona itavi, na nona cakacaka na mataka vinaka nikua. Levu na ka Turaga na rogo kina, levu na ka na dusi kina. Ia keimami sa masu ga. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vuvale vinaka na mataka vinaka nikua. Ko ni kaciva me veiliutaki tiko na vanua ko Viti na mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na nodra vuvale vakaturaga na mataka vinaka nikua. Nodra bula Turaga na isolisoli, o ira kei na makubuna na mataka vinaka edaidai. Na veivanua Turaga era dui lako kina na nodra matavuvale na mataka vinaka nikua. Keimami sa masu ga ni qai maroroya na nodra bula, talo ni gaunisala na mataka vinaka nikua. Nodra vuvale Turaga ni qai vakaruguta ena nomuni kaukauwa kei na nomuni dra. Lumuta Turaga me ra kawa ni tamata yalataki ni liutaka tiko na neimami vanua ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, keimami sega ni guilecava na nodra bula kece sara Turaga na cabinet ministers na mataka vinaka nikua. E 12 keimami sa laveta ga na nodra bula vei kemuni. Ni vakanananutaki tiko na ka e tuvai vakamatau me baleta na matanitu, keimami sa masu ga na mataka vinaka nikua. E sega ni dua na vuku e tu kina bula ni tamata. O Solomoni e kerea vei kemuni na vuku ena mataka vinaka nikua. Ko ni qai solia vata Turaga na vuku kei na iyau kei na nona bula Turaga me liutaka kina vakavinaka na nona matanitu. Ia Turaga na ka sara keimami vaqara tiko ena vanua ko Viti ena mataka vinaka nikua. Ni qai bless-taka na nodra vuvale, bless-taka Turaga na veika kece era qarava, na veika kece era vakanananu kina, siga kei na bogi, na nodra tuva tiko, na nodra cakacaka. Ena loma ni Turaga na nodra ministry ena siga vinaka nikua. Turaga mo ni qai cakacaka, cakacaka mana kina siga vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga na cabinet na ministers veivuke ena mataka vinaka nikua e ciwa. Keimami sa masulaka na nodra bula. Era na opposition side ena mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta na nodra bula, nodra dui matavuvale vei kemuni mo ni maroroya ena mataka vinaka nikua. Ia Turaga mo ni qai solia Turaga na nomuni vuku kei na nomuni yalomatua. Me ra liutaki kina na mataka vinaka nikua, me ra rawa ni dusimaki kina na ilakolako ena vanua ko Viti, me vakalesui tale, restore-taki tale Turaga na cakacaka, restore-taki Turaga na veika kece me baleti Viti ena mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava Turaga na nodra bula kece sara Turaga na permanent secretaries ena mataka vinaka nikua, e 21. Keimami sa masulaka na nodra bula ena vanua era dabe kina, era cakacaka kina ena mataka vinaka nikua. Na tuvatuva ka era cakava tiko ena mataka vinaka nikua. Kevaka ko ni yali Jiova ena mataka vinaka edaidai, se ko ni yali na noqu Kalou, e kaya vaka na nomuni vosa ena mataka vinaka nikua. E kalouca na tamata vakararavi kei na tamata, ena vaka na luve ni yali ena loma ni veikau. Qai kaya vaka na na nomuni vosa ena mataka vinaka nikua, e kalougata na tamata vakararavi Jiova. A nuitaki Jiova ena mataka vinaka nikua, ni na vaka na kau sa tea ena bati ni uciwai. Kevaka ko ni qai tea na neimami matanitu me vaya na kena irairai, ia kemuni laveta na vakavinavinaka ni dua na matanitu ko ni kaciva ena mataka vinaka nikua, me na basika kina na lomamuni kei na nomuni vakanananu ena mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava Turaga na mataka vinaka nikua vei ira kece era essential duties ena mataka vinaka nikua. Turaga na disciplinary forces ena mataka vinaka nikua, na bula Turaga na nodra bula na mataivalu, na kena commander ena mataka vinaka nikua, na commissions ni ovisa e tolu ena mataka vinaka nikua, ovisa e tubu, na ovisa e loma, vata ga kina Turaga era na fire ena mataka vinaka nikua, na commander Turaga ni navy ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula ena mataka vinaka nikua, na nodra vuvale, na veika kece Turaga era lako curuma tiko ena mataka vinaka, na nodra saga me vakatorocaketaki na bula ni vanua ena mataka vinaka nikua, kei na lako tiko Turaga na bula ni dautataro, me tarovi na tamata me ra kakua ni lakova na ca, me ra bula vakavinaka ena mataka vinaka. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na vuniwai. Keimami sega ni guilecava Turaga na Ministry ni Bula ena mataka vinaka nikua, na nodra valuta tiko na COVID-19 ena siga vinaka nikua. Keimami sa laveta ga na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga, e sili ni kavutaka na nodra bula Turaga, ni ra cakava tiko na cakacaka Turaga na kalougata na tamata tataro, ni ra na vakatokai Turaga me ra luve ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Ia ni ra cakava tiko na cakacaka ya noqu Kalou, keimami sa masu ga na ligamuni loloma Jiova me qai dau takoso tu me maroroi tu na nodra bula kei na nodra vuvale. So vei ira Turaga era biubiu tu mai na mataka lailai, era qai lesu tale na nodra vale na bogi levu. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua mo ni na tikora na nodra bula, vosa vakalougatataka na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Na veimatacakacaka vakayadudua Turaga, NGOs kece keimami sa masulaka vei kemuni Turaga, general managers kece Turaga, CFO na mataka vinaka nikua, noqu Kalou na mataka vinaka nikua. Se caka matacakacaka cava era tiko kina, keimami sa masulaka Turaga ni tao tiko na gauna oqo na nodra cakacaka, keimami sa masu ni qai doladolava na matanikatuba, ni ka na vakatakila kina na mataka vinaka nikua, na katuba ko ni sa dolava na noqu Kalou, ni sega ni dua na tamata na sogota rawa. Kei na ko ni sa sogota na katuba, ni sega ni dua na tamata na dolava rawa. Ni doladolava Turaga na veimatanikatuba ni cakacaka ki na nodra bula ena mataka vinaka nikua, me rawa ni ra vakalesui na lewe i Viti me ra cakacaka tale ena vuku ni nomuni lewa ena mataka vinaka nikua. Tamaqu ena mataka vinaka edaidai, keimami sa masulaka de dua beka tatava rai gaunisala. E kaya vaqo na nomuni vosa Turaga na mataka vinaka, dou qai caramaka na sala i Jiova. Dou cakava me dodonu na nona sala tu na mataka. Kena ibalebale ni dua na cakacaka e caka e loma i Viti na mataka vinaka nikua, e sega ni vaka lomamuni. Na cakacaka kece e caka, ko ni bulia Turaga me na basika kina na lomamuni kei na nomuni kaci kei na veibula vakayadua na mataka vinaka nikua. Keimami masu, sega na tani, yaca levu ni ko Jisu sa vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tamaqu, na mataka ni siga vinaka edaidai sa cabora na Kalou na lotu sa koto na neimami vanua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na veimatalotu kece sara vaKarisito ko ni vakatara me ra duri na Kalou ena vakataotioti na gauna oqo, na kena vunautaki tiko vakadodonu na nomuni kosipeli. Na vanua e butobuto me na vakararamataki na Kalou. Vinaka vakalevu na vanua e sukusukura ena vakayagoyago vinakataki ena dina kei na rarama ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakayaco ka. Na dua na vanua butobuto tu na kena vakarau ni bula, na bula ni veikanikani, veivaluvaluti. Ena vica na udolu na yabaki sa oti, vica na drau na yabaki sa oti. Tadu mai kina na nomuni rarama na Kalou ena neimami matavura na vanua lomani o Viti. Ena neimami, ena yatu Lau na Kalou ena 1830, 1835. Vakacabei mai kina na nomuni rarama na Kalou. Sa mai boko na kena lovo ni veikanikani. Mai lutu na kena iwau kei na moto ni veivaluvaluti na Kalou. Keimami sa cabe mai kina na nomuni rarama na Kalou, keimami sa mai vakaisulutaki, vakaduavatataki na Kalou, vakayago vakayalo. Me yacova mai na tiki ni aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na Kalou, sa cabori na Kalou na veimatalotu vaKarisito kece sara. Tiko na neimami vanua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na tabana levu na lotu Wesele, vei ira na kena veiliutaki. Vakakina na lotu ni Kavitu, na Ekelesia, na lotu Katolika na Kalou ena mataka ni siga vinaka, All Nation, CMF, AOG, vata kei ira kece sara na Kalou. Na veitaba ni were era sa tete kina na liga ni veiqaravi. Ko ni vakatara na Kalou me keimami duavata, veitauriligataki na kena kacivaki tiko na nomuni rarama ena veiyasai Viti, na veikorokoro, na veiyanuyanu, veicolo na kena veiulunivanua, vakakina na veiyasai vuravura na Kalou. Keimami sa cabora na Kalou, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nomuni vakatara na Kalou na veitaba ni were ni veiqaravi. Sa tu ira na kena liga ni veiqaravi na Kalou, me ra veiqaravi ena cakacaka ni vakalesui yalo vei kemuni. Turaga, e sega ni itavi rawarawa. Levu na gauna keimami vakacalaka, Tamaqu. Levu na ka keimami mai vakayacora na Kalou, e sega ni vaka na dina kei na rarama ni nomuni vosa. Me vaka na inaki ni nomuni kaciva na neimami bula na Kalou. Ena cakacaka ni veiqaravi ni vakalesui yalo. Me ra lesu na nomuni qelenisipi, me ra lesu na luvemuni, me ra lesu ki na nomuni lomanibai. Me ra vakabulai na Kalou, era sega tu ni vakabauti kemuni. Me ra na vakabauti kemuni. Baleta ni dina na nomuni vosa na Joni 3:16. O ira ga era vakabauti kemuni era na sega sara ni rusa, ia era na rawata ga na bula tawamudu. O cei tale na Kalou me na lako ena vukumuni? Keimami sa duri na Kalou na nomuni tamata. O ira na kena veitalatala qase, era na kena bula ni veiqaravi, ni veiliutaki. Ena veitaba ni were ni veiqaravi kece sara, na veitaba na lotu vaKarisito ena veiyasai Viti ena vakataotioti na gauna oqo na Kalou. Vakakina vei ira na kena italatala qase. Masulaki na nodra bula na italatala, na qase ni lotu, na ivakatawa ni veivale ni lotu. Ena veitaba cakacaka kece sara na Kalou, ena veikorokoro, Ena mataka ni siga vinaka edaidai, sa cabora na nodra bula vei kemuni. Au sa masuta na nodra bula na Kalou, na bula ni veiliutaki vei ira na qase levu ni peresitedi na Kalou ni veimatalotu kece sara. Ni ra na veiliutaki ena vuku ni kaci sara ga ko ni biuta ena mata ni yalodra na Kalou, ena kena ilumu na Kalou, me ra qaravi kina na luvemuni, me nodra vakalesui na yalo vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Vata kina na Kalou vei ira na kena italatala era sa kacivi me ra veiqaravi na veivalenilotu lelevu, na veivalenilotu lalai, na veiyasana kece sara ena veiyasai Viti. Vakakina vei ira na kauta tu na nomuni itukutuku vinaka na veiyasai vuravura na Kalou. Ni qai solia vei ira na yalo ni tudei ena vuku ni itavi era qaravi kina. A steadfast, Father God, a heart of steadfast and not to be moved away from the calling that you have called into their lives. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Me ra vakadinadinataka na Kalou, me ra nanuma, me ra kila ni nodra kacivi na Kalou e vu mai vei kemuni. Kemuni na solia na kena kaukauwa, kemuni na solia na Yalo Tabu na veiliutaki na Kalou ena vuku ni itavi sa tu me na qaravi na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, that we will not be moved, we will not be discouraged, oh Father God. Se cava na dredre keimami na lako curuma, se cava na veiulunivanua, na veika dredre keimami na lako curuma Tamaqu, keimami vakavinavinaka ni kemuni ko ni tekivuna na ilakolako oqo, kemuni na vakacavara na Kalou. Nomuni vosa ko ni tukuna vei iratou na tisaipeli, mai vuravura dou na sotava na dredre. Ia ke qai cati kemudou o vuravura, dou kila ni a sa cati au e liu. Vinaka vakalevu na itavi ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na Kalou na kena valuti na veika dredre keimami lako curuma, na veika ni vuravura oqo e vakatotogani tu kina na neimami bula, nodra bula na luvemuni. Keimami sa neimami itavi na Kalou, na luvemuni, keimami sa kacivi na cakacaka oqo, na kena vakadewataki na nomuni rarama na Kalou. Me yaco na bula veisau, me ra lesu na yalo, me ra lesu vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Ni dua na yalo e lesu vei kemuni, e reki o lomalagi ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na Kalou na bula ni veiqaravi, na veitabana duidui kece sara ko ni sa veikacivi, veivakarautaki kina na Kalou ena qaravi itavi na Kalou ena loma ni lotu sa koto na neimami vanua. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu kece sara sa caba rawa me baleta na neimami vanua, na matanitu, vakakina na lotu na Kalou sa koto na neimami vanua ena siga vinaka edaidai. Ni na veivakarautaki, ni veiliutaki na Kalou. Sa sega ni tara na vakalai Jiova, era sa oca wale o ira sa tara. Sega ni vakatawa na koro ko Jiova, era sa yadra wale na ivakatawa. Ena mataka ni siga vinaka, keimami na vakararavi vei kemuni. Baleta na kalougata na tamata sa vakararavi vei kemuni, ena vaka na ulunivanua mai Saioni, ena tudei ka sega ni yavalati rawa. Oqo na Kalou na qaqa ni masu, caba rawa vei kemuni, caba ena vakavinavinaka. Masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Toro na gauna vinaka oqo, au kidavaka na noda bula, veikidavaki tale vakadua ena noda dui bula kece sara, da nanamaki tu mai na gauna vinaka oqo, na gauna ni veimasulaki, na 11, na 12, ena porokaramu vakatokai na Miracle Do Happens ena mataka vinaka nikua. Naba ni talevoni sa tiko qori ena screen, 1317199, na Vodafone na 9274877, Digicel na 7243902. Vakarau me tevu vei keda na veimasulaki, waraki tiko beka, so beka na qiri na yaco tiko mai. I would like to encourage us, of those of you who would like to call in, the number is there on the screen. Do call with any problems and issues. We are ready to serve you this morning in the few minutes left to intercede on your behalf for all your prayer requests this wonderful morning. Dua na qiri sa tiko vei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni sa bula vinaka. Alo? Ia, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia, ni vosa mai cake, Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni Tomuka. Au vakerea ga na veimasulaki vei na luvequ o Makereta. Ko e tauvi na matana, e tauvi milamila kece ga, pimple. Oti a qai mila, oti ma qai sa tauva kece na matana kecekece. Emeni. Au kerea me cava, e kau i valenibula sa sega ga, private doctor sa sega ga. Au kerea ga me masulaki na nona bula, na matana me rawa ni oti na vuvuce tu i matana. Koya beka ga, Nau. Karua noqu medical report e lositaki tu, sa macawa dua oqo, au kerea nomuni veimasulaki, au sa ota sara na rent. Au sa via volia e dua noqu vale meu tu kina. Au kerea ga nomuni veimasulaki me rawa ni rawa tale ga noqu medical report ni. Koya beka ga, Nau. Ia. Vinaka sara vakalevu, ciqoma na vakabauta na isau ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Okay, talatala qase Tadu. Vinaka. Turaga, sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na qiri ni nau ena lewe na mataka ni siga vinaka nikua. Na ka sa lako curuma tu na nona waraka tiko na nona medical report. Baleta Turaga sa tukuna o koya ni sa oca na rede, sa vinakata me tara na nona vale. Au sa masuta na yacamuni Jisu ni ko na cakacaka mana, cakacaka yaco kina ni takoso na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na vanua sa yaco tiko kina na report ya, kemuni na qai toso na Kalou. Haleluya, moni na cakacaka mana veivakurabuitaki, na kila ko nau ni kemuni na Kalou na iwali ni leqa kece ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ke tu na yalo ni vakatatao, au vakarusa ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni Makereta, haleluya. Na mataka ni siga vinaka nikua na mate ni milamila sa lako curuma tu na matana. Sa mai vakasukai vale ni bula, lakova na private doctor se vei ga na Kalou. Haleluya, na mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya au lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Au sa masulaka o iko na mate ni milamila. Au sa vakarusai iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka. Lako tani, haleluya. O vinaka vakalevu Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Haleluya, au sa cavuraki iko, au talaraki iko, au vakarusai iko. Haleluya, ki na drano buka waqa ya mai eli mo na rusa kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakatusa na bula, sereki na vinaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, mo ni laveti ka vakacerecerei ga kina. Jisu na iVakabula dina duadua. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, o Atunaisa mai Vatukoula, tauvi koya tiko na coka ni kete, kena imatai vei keda ya. Kena ikarua ga, rua tiko na luvequ, dua tiko na year 12, dua na year 13. Erau via vuli pailate tiko, dua vei rau via vuli vuniwai tiko. Taura toka mada ga na message, e dua tale na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Alo? Io, ni sa bula vinaka, na keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni bula vinaka, au via masaki. Mai, ni solia mai na nomuni gagadre ni veimasulaki. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerekere meu masulaki na noqu ka ni compensation. Ratou sa vabalavutaka sara Labour. Ratou kerea sara me ratou ma, ratou qito tikina. Ni sa vola ni yabaki walu na daware kina tu. Kobe ga ya nau. Io, koya ga ya, vata kei noqu bula, noqu matavuvale me sere. Ai vesu ni cava na yacana qo. Sa sivi a dau kakase, a wesa, e? Aleluya. Me da sereki, sa sivi sara ga. Emeni. Na vale na ciqoma na vakabauta, Kalou qo sega ni dua na ka e dredre vua. Talatala qase. Turaga, keimami sa masulaka na bula ni nau ena mataka vinaka nikua, nona compensation sa oti, e walu na yabaki nona waraka tu na mataka vinaka nidai. Tamaqu, keimami sa masulaka Turaga na veiyalo vakadua, na veibula vakadua era taura tiko Turaga na nona ivola, era lako curuma tiko na system ya. Au sa masulaka na yalodra, au masulaka na matadra, masulaka Turaga na nodra bula ena yakavi vinaka nidai. Au sa masulaka Turaga na qaqa ni vosa ya Turaga, na vola kece ga era vola ena mataka vinaka nikua. Mo ni na cakacaka yaco kina ena mataka vinaka nikua. Turaga, release-taka Turaga na nomuni kaukauwa, na nomuni bukawaqa, vakama na liga kece ga. Na veiyalo kece ga e ca, era sega ni vinakata Turaga me vakayacora e dua na ka na baleta na ivola. Keimami sa receive-taka Turaga, keimami receive-taka o nau na Turaga na siga vinaka nikua, na isau ni nona masu, na isau ni nona tagi ena mataka vinaka nidai. Keimami sega ni guilecava Turaga na mataka vinaka nikua, na bula sara ni Atu na mataka vinaka nikua, na coka ni ketena mai Vatukoula, au sa masutaka Turaga, au vosa ki ketena, vosa Turaga kei na nona bula. Ena mataka vinaka nikua Turaga, na nomuni dra ni qai liviraka mai uluna me caka ni qeteqete ni yavana. Turaga na system kece e lako kina na yagona na mataka vinaka nikua, na uto, na ivi, Turaga na gacagaca, Turaga na immune system na mataka vinaka nikua. Au sa masu Turaga na mataka vinaka nikua, vakama, cavuraki laivi Turaga na yalo kece ga ni tauvimate kei na baca ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na year 12 kei na year 13, na yalo Turaga na mataka vinaka nikua, na noqu Kalou, na veitarogi era na lako caka tiko kina. Keimami sa masulaka Turaga na mataka vinaka nikua, na veika kece rau na lakova curuma na mataka vinaka nikua, na nodrau vinakata Turaga na vinaka na mataka vinaka nikua, na vuli pailate, na vuli vuniwai na mataka vinaka nikua. Turaga qai dolava na matanikatuba. Baleta kemuni ga na katuba kei na veika kece ga keimami vaqara na tamata ena mataka vinaka nidai. Keimami sa masulaka na nodratou bula tolutolu, eratou na qiri vata kei na text na mataka vinaka nikua, na nodratou bula vakayalo kei na veika eratou lako curuma. Tamaqu, mo ni qai cakacaka yaco kina kei na nodratou bula. Seal and cover-taka na nodra bula ena nomuni dra kei na kaukauwa mana ni nomuni tucake tale mai na mate ena mataka vinaka nikua. Eratou receive-taka na nomuni healing kei na veika kece ga Turaga, na restoration ena mataka vinaka nikua, ena vuku ni veika eratou gadreva, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, o Saula e mosi tiko na uluna. Kei na karua ga Josua, year 1 tiko, e sega tiko ni lomana na vuli. Kerea ni masulaki mada ga e rua ya ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, sa masulaka na bula ni Saula e mosi tiko na uluna ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki. O iko na mosi ni ulu, au sa cavuraki iko, au talaraki iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya, na bula. Vinaka vakalevu Turaga na mosi yani na lako tani. Biubiu ena gauna sara ga oqo. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni uburaka na nona bula mai buradelana ki na qeteqete ni yavana ena nomuni dra. Ni veisereki kina na Kalou. Me na raica kina o koya na nomuni cakacaka mana kei na nomuni loloma na Kalou. E se bera ni veisau. Sa masulaka na bula nei Josua. Ia wani tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Sa tiko vua Turaga na yalo ni bese tiko ni via laki vuli. Haleluya, o iko na yalo kaukauwa, na yalo dredre. Au sa cavuraki iko, talaraki iko, vakarusai iko. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ni biuta na bula nei Josua ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya, nikua Turaga me biubiu kina, me na votu kina Turaga, me sa biu me laki vuli. Haleluya, me marautaka na nona laki vuli ena veisiga ni mataka. Mo ni vakacerecerei ga kina na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vica tale na text qo talatala qase, o Mere, mosi tiko na ketena, e curu tiko i valenibula. Kena ikarua, dua beka e tauvi milamila tiko kei na drimi, sega ni tukuni tiko beka mai na yacana, ia kevaka e dua tale ga iko vakarorogo tiko mai nikua, tiko na matanikuli, tauvi drimi, tauvi milamila, sa lako yani qo na veimasulaki, ciqoma na vanua iko dabe tiko mai kina, sa na vakarau lako yani na masu, ciqoma na vakabauta, na Kalou na veisotavi. Ena mataka ni siga vinaka. Talatala qase. Tamaqu, keimami sa masulaka na bula i Mere ena mataka vinaka nikua, na momosi e lako tu ki yagona ena siga vinaka nikua, na vakatiko i valenibula, keimami sa masulaka na nona bula ena mataka vinaka nikua. Turaga, na ka kece ga Turaga e teivaka na tevoro ki na nona bula, me uluna me yaco na qeteqete ni yavana, na mosi ni ketena, na kena, na upset kece Turaga e lako mai Turaga ki na nona bula, keimami sa masu ena mataka vinaka nikua, keimami sa vesuka, vauca sara ga Turaga na yacamuni Jisu, na yalo kece ga ni baca, na yalo ni tauvimate, me cavuraki laivi mai yagona, mai na nona vakanananu kei na nona vakasama, me biu ki eli, baleta ni nona ivotavota ko eli ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nona bula, ni kaya vaka na nomuni vosa na Aisea 53, na kena icegu ira. O vei ni kemuni kauta keimami sa vakabulai kina na mataka vinaka. Qai lumuta na nona bula na nomuni dra me uluna, me yaco sara na kena qeteqete ni yavana, qai curuma na nomuni bukawaqa. Na dra, na viciko, na ua, na sui, na loma ni sui, na mataka vinaka nikua, ni vakadavora vakadodonu na veika kece ga. Turaga, na mosi ni kete ya me cava na mataka vinaka nidai. Me kakua tale ni qai tiki ni bula ya na mataka vinaka nikua. Keimami sa masu na nomuni kaukauwa, Turaga, ni qai vakama, talaraka na veiyalo kece ga mai eli. Na yalo mai bulu ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na yalo Turaga ni milamila, Turaga, na mataka vinaka nikua, na drimi, au sa masu Turaga. Na yalo ni veivakatokatogani ena mataka vinaka nikua, e vesuki voci tu kina na bula. E sega ni volai mai kina Turaga na yacana ena mataka vinaka nikua, au sa masulaka na mataka vinaka nikua. Na mate ya Turaga, keimami sa masu ena mataka vinaka nikua, vakama, ni vakama ena nomuni bukawaqa Jiova ena mataka vinaka nikua. Turaga, na kena manumanu lailai mai na dela, mai na kuli kei na sui, na mai sara Turaga na nona dra. Turaga, na mataka vinaka nikua, vakama ena nomuni bukawaqa Jiova, talaraka tani me biu laivi. Cavuraki laivi Turaga na yalo ni milamila, Turaga na mataka vinaka nidai. Turaga, na yalo kece ga ya noqu Kalou, me biu tani mai keitou tuba, cavuraki laivi mai ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Me receive-taka e dua na kuli vou, me receive-taka Turaga e dua na yago dravia me vaka ko ni a bulia ena mataka vinaka nidai. Turaga, me nona tu na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, e dua na kerekere e gole tiko mai qo na vuku ni sasaga ni vuvale. Tiko beka na tuvatuva ni kena vakarautaki na vakataurautaki qele, tiko beka tale beka na ka ni tobu ni ika. Ka rawa ni veivakarautaki kina na Kalou. E dua na gagadre mai na dua na matavuvale. Kena ikarua ga, dua beka wawa vakasucu tiko, kerea na veivuke ni Kalou ena veimasulaki na mataka nikua. Vinaka vakalevu talatala qase. Turaga, sa masulaka na matavuvale, na nodratou sasaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na nomuni dina ni nomuni vosa, na nomuni nanuma me keimami vinaka, sega me keimami ca. Ratou segata tiko Turaga na veivakatorocaketaki baleta na tobu ni ika, baleta tale ga na Turaga na nodratou matavuvale ena mataka ni siga vinaka. Sa masu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso na Kalou. Ni ko ni takoso, ko ni takoso vata tiko kei na bula, kei na veivinaka, kei na ka vinaka kece ga. Ena mataka ni siga vinaka. Ni qai yalololoma Turaga. Ni qai sotava na nodratou gagadre. Na katuba ko ni dolava me ratou text mai kina na Kalou. Sa vakavinavinaka vei kemuni, ni o kemuni na katuba. Ena mataka ni siga vinaka ni o koya e curu kina, curu mai. Ena kune kakana. Ia vinaka vakalevu Turaga ni na yaco ki na matavuvale oqo. Me ratou na sarava, me ratou na vakadinadinataka kina. Ni ko ni bula tiko na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga ni na sotavi na nodratou gagadre. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Sa sega tale ni guilecava na ikarua ni text ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veivakataucokotaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ko ni na biuta kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga na kaukauwa nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco kina. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua mo ni vakacerecerei tiko ga kina na Kalou. Jisu na iVakabula dina, e duadua ga. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka, na keitou sa rogoca tiko na nomuni qiri, ni tiko na gagadre. Ni bula. Io. Ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Ni vosa mai nau, keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Vinaka, vinaka. Au kerekere ga, au gadreva ga me dua na masu ni vakavinavinaka. Aleluya. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko yani nau. Au a qiri yani na mataka nikua ni se bera na gauna ni veimasulaki qo. Niu yadra mai na mataka nikua e mosi tiko na uluqu, mosi tiko na serequ. Au mani kerea me masulaki au talatala ko e taura mai na talevoni. Au vakavinavinaka vakalevu. Aleluya. Ni gauna ga oti kina na masumasu, au sa vakila na sa yali na mosi, au sa rawa ni duri, au sa vakavinavinakataka na loloma levu ni Kalou, na veivakarautaki ki na noda bula. Vakavinavinaka tiko ena mataka vinaka edaidai. Praise the Lord. Vinaka vakalevu nau, tukuna yalo ni qaqa, talatala qase. Mataka lailai nikua, qiri ga mai. Talatala, vinaka vakalevu. Masulaki, sa rogoci na sau ni masu ya, vakadinadinataki tiko na vuravura, Kalou qo na Kalou dau rogo masu. Instant healing in Jesus' name. Dua mada ga na kena masu ni vakavinavinaka. Turaga, keimami sa cabora na vakavinavinaka, keimami vakavinavinakataka na Kalou na Yalo Tabu, keimami vakavinavinakataka kemuni Jisu Karisito na neimami iVakabula, Emanueli sa tiko vata kei keimami, keimami sa laveta na vakavinavinaka, ni yacamuni, yacamuni ko Kalou dau rogo masu. Kemuni na Kalou ko ni rogoca na matagi, sega tu ga ni lekaleka na daligamuni, sega ni lekaleka na daligamuni, sega ni bibi na daligamuni Turaga, mo ni rogoca na vutu ga ya mai na bogi me yacova na mataka vinaka nikua ni cavuti na masu. Ko ni qai yavavala na noqu Kalou kei na nona bula, veisau Turaga, oti na mosi ni ulu, mosi Turaga, oti na mosi ni kete, keimami sa laveti kemuni ena yalo vakavinaka. Yalo vakamuduo vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua, mo ni cakacaka yaco ka cakacaka mana ena siga taucoko nikua. Ki na veibula kece ga ni tamata me keimami laveti kemuni ga, laveti kemuni ena yalo vakavinavinaka. Ena mataka vinaka nikua, mo ni rokovi ka mo ni dokai. Ena mataka vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Vinaka vakalevu. Aleluya. Aleluya. Talatala qase, tubu ni dra, mate ni suka. Tauvi drimi tale tiko ga kei na mosi ni ligana. Dua beka e message tiko mai qo, e sini tukuna tiko mai na yacana. Kerea tiko ga mai o koya kevaka e vanua e vakarorogo tiko mai kina. Ciqoma sara ga na vakabauta ena mataka nikua. Kena ikarua ga o Peniasi. E curu tiko na CWM, na ICU, ena vuku ni tauvimate. Masulaki mada ga vei keda. Turaga, au sa masulaka na bula nei Peniasi ena mataka ni siga vinaka nikua. Curu tiko na ICU, haleluya. Na dredre, na yaluma ni bula, haleluya, na nuiqawaqawa ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka ni keimami tacake tiko vei kemuni na Kalou, ko ni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga vinaka. Sa cabora kina na bula oqo ena idavodavo ni tauvimate ya na Kalou, mai buredelana ki na qeteqete ni yavana. O iko na mate kei na nomu veivesuki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cavurakini iko, au sa talarakini iko ena mataka ni siga vinaka nikua. Biuta na bula nei Peniasi ena mataka ni siga vinaka nikua, mai buredelana ki na qeteqete ni yavana. Au sa vosa ki na sui, na sema ni sui, na lewe, na ua, na viciko, na dra bulabula. Ena mataka ni siga vinaka me ra toso bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa laiva Turaga na nona system na Kalou. Na ka kece, na ka sa mai vakayalia. Na gauna oqo Turaga me sa lesu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga. Haleluya, na text Turaga. Lako curumi tiko na mate ni suka, na tubu ni dra, na drimi na Kalou, na mate kece ga. E vesuka ka solega tu na bula oqo, au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna oqo mo sa biubiu, haleluya. Sega ni dodonu mo tiko keri qori na vale ni Kalou. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Mai bure delana ki na qeteqete ni yavana, na nomuni dra na Kalou. Me ubiraki kina Turaga, me vakasavasavataki kina. Talaraka na mate oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakatusa na bula, au sa vakatusa na veisereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Mo ni vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Dua na wekada sa tiko na talevoni. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka nau. Talatala, au kerekere saka me masulaki mada na makubuqu. E tauvimate tiko sa oti qo e rua na macawa. E mosi na ketena, e mosi na uluna, e katakata, sa lesu mai valenibula, ia e seleni oti na tauvimate. Me yacova mai na noa lai vuli, nikua sa bati tiko tale qo i vale. E momosi na yagona, qai mosi na uluna. Kerea saka talatala me masulaki mada. Ciqoma na vakabauta nau. Na yaco na veivakarautaki na Kalou, Kalou oqo sega ni dau lekaleka na ligana me dau ia na veivakabulai. Sega ni dau didivara na daligana me dau rogoca na noda masu. Ciqoma na vakabauta ena mataka vinaka nikua, ni na rawa ni yaco na nona veivakabulai ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu talatala qase. Tamaqu, keimami sa masulaka Turaga na gone oqo ena mataka vinaka nikua. Keimami cabora vei kemuni na nona bula. Me uluna me yaco na qeteqete ni yavana, ni qai silitaka na nona bula ena nomuni dra. Tamaqu, na yalo ni tauvimate, na mosi ni ulu. Turaga, na mosi ni yago, au sa masu ena mataka vinaka nikua. Turaga, au sa cavuta laivi Turaga na yalo ni baca, na yalo ni tauvimate, na mosi ni ulu, na mosi ni kete, ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra. Ni qai curuma Turaga na nona bula, me uluna me yaco na qeteqete ni yavana. Turaga na nona dra Turaga na katakata ni yago Turaga. E lasu wale ga Turaga na ka e teivaka na tevoro kei na nona bula. Nikua Turaga me na tekiduru, ni ka vaka na nomuni vosa. Ena tekiduru na veika duru vakayadua ena mataka. Nikua na tekiduru na tevoro, na yalo ni baca, nikua na tekiduru Turaga me biu laivi ke yali. Ena mataka vakatikitiki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua. Cavuraka laivi Turaga na yalo ni baca, na yalo kece ga Turaga mai eli. Ena mataka ni qai vakama Turaga na veika kece ga sega ni vakalamamuni kei na nona bula. Me na receive-taka na gone qo Turaga na bula vinaka. Na yalo ni veivakatagotagani, rusa ena yaca i Jisu. Na liga ni dau caka sausau, na caka mana. Turaga, Turaga Jisu, na mataka vinaka nikua. Tamusuka laivi Turaga na veivosa minimini, vosa ni cudru. Ni vakama talaraka Turaga na mataka vinaka nikua. Na veimala ni vosa vakayadua cavuti. Vakatawayagataka na mataka vinaka nikua. Me bula galala na luvemuni ena mataka vinaka nikua. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, o Merisi mai Visari, tauvi stroke tiko. Kena ikarua ga, rua beka ga na veiwatini qo rau text tiko mai. Rau gadreva tiko me na veimasulaki ena vuku ni dredre rau sotava tiko ena bula ni matavuvale. Haleluya. Turaga, sa vakavinavinakataki na nomuni vakayaco ka, nomuni veivakabulai tiko na mataka ni siga vinaka nikua. Sa masulaka na bula nei Meresi, curumi koya tu se davo tiko Turaga, ena vesuki tiko na nona bula ena mate na stroke Turaga. Haleluya. O vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Se bera ni bera na Kalou. Vakavinavinaka Turaga na nona text mai na mataka ni siga. Ni kila tiko o koya ni kemuni na iwali ni leqa ena mataka ni siga vinaka nikua. Io, kemuni na Kalou ni veiyasana kece. Na vanua e davo tiko na Meresi na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga mai bure delana ki na qeteqete ni yavana na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na qaqalo ni ligamuni sa toso na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Au sa masulaka na stroke, o iko na stroke kei na nomu inaki ca. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua, na gauna oqo mo sa vagalala. Biuta na bula nei Meresi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya, na ka kece me sa cakacaka na Kalou. Haleluya, na sui, na sema ni sui. O iko na ua, haleluya, bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nidai. Na lewe na vaciko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni ra veitosoyaki Turaga ki na kena itutu. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Me na duri bula ko Meresi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Au vakarusa tale ga Turaga na inaki ca ni tamata kei na inaki ca ni tevoro baleta na bula oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka tale ga Turaga na matavuvale, na ka e lako curumi tiko ena loma ni matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. O, haleluya. Kemuni a tekivuna na matavuvale oqo, rau a yalayala vei kemuni na Kalou. So beka na ka rau sa mai vakalutuma. Se so beka na ka Turaga e cakacaka kaukauwa kina na tevoro me kauta laivi Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. O, me vakarusai na veicakacaka ni butobuto, na katuba e curuma yani Turaga ni sogolati na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, me yaco kina na nomuni lewa, me yaco kina na nomuni nanuma, na bula ni veilomani, na bula ni veimositi, na bula ni cakacaka vata. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula, mo ni vakacerecerei, laveti tiko ga kina, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Dua na wekada sa tiko na talevoni, ni sa bula vinaka. Sa ni sa yadra talatala. Yadra vinaka, ni yadra vinaka, no? Dou yadra vinaka na turaga talatala. Dua tiko ga na noqu kerekere. Emeni. Mai. Dua tiko ga noqu kerekere. O yau ga o Maria, au qiri tiko ni Sigatoka. Au kerea ga me masulaki o Mikaele Roy ena Lot 1 Savura Road, Wailoku. Talatala, au vakavinavinakataka na Kalou oqo na mataka vinaka nikua na ka sa cakava tiko na Kalou ena nona bula. Aleluya. Sa yavala sara tiko na, sa yavala na ligana, sa lako na yavana vakavinaka, sa sini vaka e liu me dau ceba. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou oqo na ka sa cakava tiko. Au kerea ga me masulaki o Mikaele me rawa ni na tu cake ena qaqa, tukuna tiko na yaca ni Kalou vinaka oqo, ni na qarava tale nona matavuvale, liuliu ni matavuvale, ena cakacaka tale, me tukuna tale tiko ga na ka levu, me tukuni yalotaka na ka cakava na Kalou ki na nona bula. Au vakavinavinakataka talatala na Miracle Do Happen, kei na nomudou bula kece sara na tamata ni Kalou. Hallelujah. Na veika sa vakayacori tiko na siga nikua. Vinaka vakalevu sara talatala, o Maria ga na gane ena Sigatoka na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Maria na qiri tiko mai, ciqoma ena vakabauta. Kalou oqo na Kalou cakacaka mana. O koya na veivakabulai taucoko, sega ni vakavo, ena vakataucokotaka. Vakatau sara ga na level ni vakabauta tou sa dabe, tou duavata kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga. Turaga, keimami sa masulaka na bula nei Mikaela Roy ena mataka vinaka nikua. Keimami nanuma lesu tale ni a rua na macawa sa oti ka se tolu na macawa sa oti ka masulaki tale ga vaqo na nona bula ni yadava koto. Keimami sa masulaka Turaga, keimami receive taka toka na nona bula vinaka, na nona bula ena lako vakavinaka. Sa teu me taubale, ena noqu Kalou e se cema. Au sa masu ena mataka vinaka nikua. Turaga, na veiyalo kece ga me yali, yalo me bulu, e vesuka vauca na nona bula. Au sa masulaka na mataka vinaka nikua ni qai vakama na veiyalo kece ga, na yalo kece ga ni baca, na yalo ni stroke, na yalo kece ga Turaga, na viciko, na sui. Me ra cakava na nodra cakacaka na mataka vinaka nikua, cavuraki laivi na yalo kece ga ni baca na siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa masu ena mataka vinaka nikua. Ni qai boroya na nomuni dra me uluna me yaco ki na qeteqete ni yavana. Ni curuma na nomuni dra Turaga na nona bula ena mataka nikua. Ni vakasavasavataka Turaga na mataka vinaka nikua. Na uto, na ivi, na kidney Turaga, na sui ena mataka vinaka nikua, na viciko, na ua ni loma ni sui na mataka vinaka nikua. Ni vakadabera vakadodonu na veika Turaga e lako vei ena mataka vinaka nikua. Ko ni a bulia na nona bula, ko ni a tekiduru, ko ni a ceguva, ko ni a solia vua na bula ena mataka vinaka nikua. Ia nikua me kila tale ga ko koya ni nona bula kei na nona vinaka e tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua ni vakadaberi koya Turaga me lako, me oti na ceba, me lako vakadodonu ena mataka vinaka. Keimami sa masulaka ena mataka vinaka nikua na veika kece ga Turaga e segai kina na nona bula, keimami sa vakarusa ena kaukauwa mana ni yacamuni ko Jisu, ka sa yaco me nona Turaga ka nona iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, ni rau bisinisi kei na bula ni vuvale. Matai ni text vei keda ya. Kena ikarua ga ni gagadre tiko qo, e yali tiko na noqu bausi, noqu ID card, kei na ilavo e tiko i loma. Dua beka na gagadre gole tiko mai ya, kerea ni masulaki mada ga vei keda na mataka vinaka nikua. Turaga, sa masulaka na vanua e tiko kina na bausi, na gagadre ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na Kalou ko ni rai. Ko ni kila tu Turaga na vanua e sa yaco tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, nomuni na cakacaka yaco na Kalou. Haleluya. Na gaunisala ena muria na bausi ya me na lesu tale kina ki vei koya na kena itaukei ena mataka ni siga vinaka nikua. Leqataka tiko ko koya na ka e tiko i loma na Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na maroroya na ka kece ya. Me yacova na gauna sa na taura kina na Kalou, me na vakarokorokotaki ni kemuni ga kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga na ikarua ni text ena mataka ni siga vinaka nikua. Na gagadre ya, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, nomuni na cakacaka yaco kina na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Me rau raici kemuni Turaga, ni kemuni na vu ni bula, kemuni na vu ni vakacegu, kemuni na Kalou ko ni rawata na ka kece ga. Sega ni dua na ka sa dredre vei kemuni, na ka sa dredre kina na tamata e rawarawa vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi, vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana ena mataka ni siga vinaka nikua, me rau raica kina Turaga na qaqalo ni ligamuni, na nomuni kauwai kei na nomuni nanuma ena mataka ni siga vinaka nidai, mo ni vakacerecerei ga kina na Kalou. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na kerekere gole tiko mai qo. Me solia na vuku kei na yalomatua na Kalou vua na watiqu ena nona cakacaka. Kei na ikarua, dua qo e tauvi vuvu tiko, sega ni cegu rawa. Au kila sa vakabalavu beka na tauvi vu, kerea ni masulaki mada ga vei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, keimami sa masulaka na lewe ni matavuvale ena mataka vinaka nikua, era vinakata na vuku me lako kina na nodra bula kei na yalomatua. E sega vua na tamata na vuku kei na yalomatua. E kaya na nomuni vosa, sa vu ni rerevaki Jiova Turaga na vuku, sai koya Turaga me keimami kerea, kevaka keimami kerea na vuku me keimami rerevaki kemuni ga na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sai koya na dina ni nomuni vosa ko ni na dabe kina, ko ni na veisalataki keimami Turaga na vuku kei na yalomatua. Au sa masulaka na bula nei Nau ena mataka vinaka nikua, na veika kece ga e dau vakanananu kina ena mataka vinaka nikua. Ka ra raica na tamata ena mataka kina nona bula, mataka Turaga keimami sa kerea vei kemuni mo ni qai vakasuluma na vuku kina nona bula. Ena mataka vinaka Turaga ni qai talaraka na veika kece ga, na veiyavu tu dredre e tu na nona bula. E sega ni laurai rawa, e sega ni dua na tamata e kila ena mataka vinaka nikua. Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua, ni qai vakama, talaraka na veika kece ga e tu i loma ni yalona i loma. Sega ni solve-taki ena mataka vinaka nikua, na noqu Turaga ena mataka vinaka nikua. Solia vua Turaga na yalodina ni qaravi kemuni ena mataka vinaka nikua. Na Kalou ni Yalo Tabu, mo ni qai toso a yavala kina nona bula ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ena mataka vinaka edaidai. Turaga na Kauretex ena mataka vinaka nikua, keimami sa cabora na nona bula vei kemuni. Na gagadre ni dabe kina ena mataka vinaka nikua, se cava ga e lako curuma ena mataka vinaka nikua. Au sa masu ni kemuni Jisu na iwali ni nona leqa ena mataka vinaka nikua. Na cava Turaga e lako curuma na nona bula, na bula ni tauvimate se na bula ni baca ena mataka vinaka nikua. Au sa masu Turaga, cavuraki laivi na yalo ni baca, na yalo ni tauvimate mai na nona bula ena mataka vinaka nikua. Biuti yali, vakaseqaruqaru vata kina, vagalalataki na nomuni vale. Vei rau na vuvale ruarua oqo Turaga keimami sa qai masu. Kerea na nomuni bukawaqa Jiova, ni qai vakama na veika kece ga sega ni vakalamamuni ena loma ni bula e loma kei na taudaku ni bula e tautuba. Ena mataka vinaka nikua, na qai vakasiliva na nodrau bula ena nomuni dra. Me rau vakasavasavataki ka maroroi na nodrau bula. Me rau kau na tamata yalataki ni lomana na nomuni matanitu kei na nomuni cakacaka ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami vakalesuya tu vei kemuni na cecere, na lagilagi, me nomuni duadua ga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. I take this time to welcome two non-Christians who are tuning in now. They are our Indian brothers, Akshat Mohan and also Khalid Hussain. I believe that you both went through surgeries and you are recovering from your surgery. And your request to be prayed upon this morning. I want you to believe from wherever you're listening from, Drevola Place in Nadawa, and wherever Mr. Hussein, wherever you're listening from, I welcome you both in the mighty name of Jesus. I will pray upon you this morning. Believe that Jesus is the physician of all physicians. He is the doctor of all doctors. He will heal you wherever you are listening from this morning. Heavenly Father, I pray upon Akshat Mohan and also for Khalid Hussein. They're both listening this morning, tuning in live. They both had their surgery, oh Father God. I pray, Father God, and I call upon your consuming fire that will flow upon from the crown of their head to the very sole of your feet. I pray, Father, that the precious blood of your Son, Jesus Christ, will flow from the crown of their head to the very sole of their feet at this moment, at this very moment, oh Father, that will restore every function, every cell, and every organ will be healed in the mighty name of Jesus. Your precious blood, oh Father God, the blood that is free of sin, blood that is free of disease, the blood that is free of poverty, will flow from the crown of their head to the very sole of their feet right here, right now, in the mighty name of Jesus. We uproot every spirit of infirmity, ailments, and disease, sicknesses, oh Father, in the mighty name of Jesus, in this wonderful moment, and they will receive it with faith, and they will receive complete healing this wonderful morning. In the mighty name of Jesus, we pray this wonderful morning. Thank you, Lord Jesus. Emeni, emeni. Na mataka nikua e dua tale na text tiko qo vei keda. Tauvi matanisuka tiko talatala qase, dua e text sara tiko mai Waiyavi, Lautoka, vakakina o Manasa. Yalo ni gunugunu yaqona, lomaca kei na vuvu. E rua ga na text ya, kerea ni masulaki mada ga vei keda na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masulaka na bula ni Manasa na mataka ni siga vinaka nikua, na bula ni gunugunu yaqona na Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na iwali ni leqa. Au sa cabora kina na bula oqo ki vei kemuni. Na veika sa vakacakava tu na tevoro, vakasese tu na nona bula, me vesuka tu kina Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Na yalo ni gunu, iko na spirit ya na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa talaraki iko, au cavuraki iko, biuta na bula ni Manasa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Nomu inaki kei na nomu veivakatotogani nikua mo sa vagalala kina na bula oqori. Baleta oqori na vale ni Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. E sega ni dodonu mo tiko e keri. Haleluya. Lako ki eli na vanua ko na rusa tawamudu kina ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka. Au sa masulaka, au cabora tale ga na nona bula mai bure ni delana ki na qeteqete ni yavana na Kalou. Na veika e solega tu na nona bula na Kalou. Haleluya. Na yalo ni veitaliataki na Kalou. Na veika Turaga, haleluya, ni dolava na mata ni yalona vakayalo me raici kemuni, lesu ki vei kemuni, solia na nona bula ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka tale ga Turaga na bula Turaga, teki sara tiko mai Waiyavi. Haleluya. Na lako curumi tu na mate ni suka ena mataka ni siga vinaka. Turaga, oqo e dua na mate sa veicakacaka tiko vakaukauwa ena neimami vanua ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Na ka sa vakacakava tiko na butobuto na Turaga, me vesuka tu na bula, me vakatubu vakaduataka. Haleluya, me yaco kina Turaga, me veivakarusai na mataka ni siga vinaka nikua. O iko na mate ni suka, haleluya. Ena mataka ni siga vinaka nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa basubasuraki iko, au talaraki iko, vakarusai iko. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga vinaka. Vagalala, vagalala sara ga ena gauna oqo. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, haleluya. Na gauna me na lesu ki tale kina ki vale ni bula na Kalou, me na lai tauri na nona result na Kalou. Haleluya. Me dua na result ena marautaka. Baleta ni kauta donu tiko na nona leqa ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana. Cakacaka yaco kina na nona bula. Masu ni vakavinavinaka ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nidai. Amen. Amen. Haleluya. Noqu police clearance kei na noqu vodovodo kei na vakarautaki. Dua beka na application lako tiko qo na British Army, talatala qase. A draivi tiko na vodovodo vata kei na police clearance, o cei ga e message tiko mai na mataka nikua. Kena ikarua ga, otioti tale tiko ga ni ulutaga ni me masulaki tiko nikua, noqu loan e tiko na BSP. Kerea ni veivuke mada ga kina na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vei keda kece sara na text tiko mai na mataka nikua, ciqoma na vakabauta ni vakarau me vakayacori na veimasulaki na mataka nikua, otioti ni rua na ulutaga vei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na ilakolako ni British Army na mataka vinaka nikua, na ivodovodo kei na nona application na mataka vinaka nikua, na police clearance na mataka vinaka nikua, au sa masulaka na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veigalala, veivagalalataki na mataka vinaka nikua, au sa masu ena nomuni kaukauwa, na nomuni mana sautu ni saulagilagi. Ni qai vakarautaka dolava na matanikatuba Turaga me na qai sotava kina na cauravou oqo se na goneyalewa oqo na veika ko ni veivakarautaki kina na nona bula ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na Korin text na mataka vinaka nikua, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua, na bula vinaka Turaga kei na marau me na sobuta na nona bula kei na nona bula na siga vinaka nikua. Cavuraki laivi na veiyalo kece ga mai eli, yalo mai bulu, yalo ni baca, yalo ni tauvimate na mataka vinaka nikua. Kiliataki na nona gacagaca, kiliataki na nona bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na mataka vinaka nikua. Turaga na text ruarua oqo keimami sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, na nomuni mana sautu ni saulagilagi. Turaga, bula, bula Turaga na nodrau bula na siga vinaka nikua. Na vanua cava ga sa biu kina, sa vakauni kina na application oqo, keimami sa laveta ga na noqu Kalou ni ko ni na cakacaka, cakacaka mana Turaga me na raica na ligamuni ni na takoso ki na nona bula ena mataka vinaka edaidai. Turaga, keimami vakasuka tu vei kemuni na cecere, na lagilagi me nomuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso sara tiko na gauna ena mataka vinaka edaidai. Na mai vakacavari tiko vei keda na masu ena mataka nikua, cuva sobu vata kei au na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na nodra gagadre na luvemuni. Era sa text tiko mai, era qiri tiko mai na Kalou ena vakabauta. Cavuikalawa ni vakabauta na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni ra kila ni nodra vinaka e tiko vei kemuni. Na vanua e vakaiyalayala kina na kila vakatamata, na kila vakavuniwai, na veiqaravi, na tabana cava ga, loma ni matavuvale, na bula vakaveiwatini. Au sa vakavinavinaka, au ciqoma na isau ni masu, keimami sa ciqoma na Kalou na isau ni masu ena vakavinavinaka, ena vakabauta. Ko ni na vakayaco ka, na Kalou dau cakacaka mana. Sega ni dau lekaleka na ligamuni me dau ia na veivakabulai. Sega ni dau didivara na daligamuni me dau rogoca na neimami masu. Ia na neimami valavala ca ga Tamaqu sa dau tawasei keimami mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki na Kalou, na bula ni vesu ni vuravura cava na Kalou e vesuka tu na bula. Veimatavuvale era dabe, era sarasara mai nikua, era na vakadinadinataka. Dua na siga era na tukuna yalotaka na nomuni cakacaka mana ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na Kalou na bula ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakarokorokotaki na yacamuni, ena yacamuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na noda bula kece sara na qiri tiko mai ena mataka ni siga vinaka edaidai. Cavuikalawa ni vakabauta vei keda na solia tiko mai na vei text message ni veigagadre ni veika e masulaki. Au vakabauta ni mataka nikua na Kalou ena veisotavi ena level sara ga ni vakabauta e daru dabe kina, taciqu, ganequ, dua beka na nau se dua na turaga e vakarorogo tiko mai nikua, sega tiko beka ni o qiri rawa mai se yaco rawa mai na nomuni qiri. Vakabauta na Kalou ena veiulutaga kece sara e masulaki na siga nikua. Na Kalou oqo ena vakayaco ka kina nomu bula, ena cakacaka na Gone Turaga o Jisu ena dela sara ga ni vakabauta iko dabe kina ena mataka ni siga nikua. Tukuna na Gone Turaga o Jisu vei koya na marama turi balavu ena mataka ni siga vinaka edaidai, na nomu vakabauta sara ga sa vakabulai iko. Sega ni tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito ni noqu kaukauwa e vakabulai iko. Tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, na nomu vakabauta sa vakabulai iko. Dabe na vakabauta na wekaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai, vei na vanua daru vakarorogo mai kina, vanua ni cakacaka, loma ni matavuvale, mai vanua tani beka se i vei na vanua edaru dabe kina ena mataka nikua, na Kalou oqo ena veisotavi. Mai cava tiko vei keda na aua vinaka oqo ni veimasulaki, veivakalougatataki tiko na Turaga na vo ni siga, na vo ni itavi sa tu ena siga nikua. Blessed day to all of us who are listening in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.